Helo, siamai, Nes Jenkins ydw i, a heddi fi'n cael y fraint o gael cwmni Elin Jones. Mae hi'n o wynebau amlyca gwleidyddiaeth yng Nghymru, wedi bod yn aelod cynulliad ers 1999 ac yn lywydd y cynulliad erbyn hyn. Ond Elin, Ceredigion i chi fi, achos dych chi heb golli'ch gwreiddiau o gwbl. Diolch am gael fi i'r siambr heddi, siwr i chi? Croeso i Senedd Cymru, hyfryd cael un o bobl ifanc Ceredigion yma yn ymddiddori mewn gwleidyddiaeth a'r cyfle i gael trafod am yr ymwneud rhwng bobl ifanc a'r byd gwleidyddol a siwt mae cynyddu ymwybyddiaeth a diddordeb pobl ifanc yn yr hyn sy'n digwydd yn Senedd ni yma yng Nghymru. Man yn i ddechrau mwydro. Pam gwleidyddiaeth? Siwt mae menyw ifanc o Geredigion yn dechrau dilyn gyrfa wleidyddol mor llwyddiannus? Wel, dwi'n meddwl ta'r peth cyntaf i feddwl amdano yw nid gyrfa yw gwleidyddiaeth a yn ffordd i o gychwyn mewn gwleidyddiaeth, mewn diddordeb gwleidyddol oedd ar lawr gwlad. Ges i yn ethol i gyngor tre Aberystwyth blynyddau maith yn ôl, ymddiddori mewn plaid benodol yn dyfeg yn achos i Plaid Cymru a gweithio wedyn yn Aberystwyth fel cynghorydd tre, fel mair ar un pwynt hefyd. Ac wedyn y cyfle'n dod wrth gael referendwm datganoli yng Nghymru i fod yn rhoi'n enw mlaen i fod yn ymgeisydd i Blaid Cymru a cael yn ethol, a dwi wedi cael yn ethol 5 gwaith gan bobl Ceredigion erbyn hyn. Mae'n amlwg bod chi'n boblogaidd iawn. Ond i'n gweld y trydar bod eich mam chi wedi mynychu'r gynhadledd Plaid Cymru gyntaf yn ddiweddar. Oedd gwleidyddiaeth yn sgwrs ar yr eilwyr gytre? Nagodd. Byddwn ni ddim yn gallu gweud, mam wedi mynd i'w chynhadledd Plaid Cymru gyntaf yn Aberteifi, pethornod. Byddwn ni ddim yn gallu gweud fod, byddwn ni'n gallu gweithio chi nawr siwt oedd yn heili yn pleidleisio mewn etholiadau pan o'n i'n blentyn, ond nhw'n gallu ymrywio, dwi'n meddwl, felly oedd trafodaeth ynglyn â gwleidyddiaeth ac etholiadau ddim yn rhan o'n magwraeth i o gwbl. Dwi'n meddwl beth oedd yn, mae rhai o'r bobl oedd yn yr ysgol gyda fi'n gweithio nawr amdana un yr ysgol. O'n i'n lyco trafod materion penodol, ddim pleidiau, ond materion. O'n i'n lyco bach o ddadle a cwmpa mas am beth i wahanol faterion. A mae'n siŵr taw dyna le ddath yng ngwleidyddiaeth i oedd o feddwl am beth i yr hyn sy'n bwysig i'n nghymuned i, achos dwi wedi bod yn un o'r bobl ffodus yna sydd wedi cael yngeni y magu a nawr yn parau fyw ag yn cynrychioli y fardal enedigol, a mae hwnna'n dipyn o fraint i gael y sefyllfa yna. Dwi'm yn gwybod beth yw dy farn di o ran bobl ifanc erbyn hyn, o ran pa feisydd mae pobl ifanc yn trafod, beth sydd gyda nhw o ran diddordeb mewn gwleidyddiaeth, oeddi e jyst yn rhywbeth dyn nhw ddim eisiau bod yn ymwybodol o. Falle bod lot o bobl yn ofan gwleidyddiaeth. Os nag yw pobl yn siarad ar reilwyd gytre, mae fe'n bwnc eitha falle tabw i lot o bobl. A hefyd yn yr ysgol, dyw gwleidyddiaeth ddim yn rhywbeth sy'n cael i ddysgu gymaint o hynny. Ges i pryn fawr iawn o gwleidyddiaeth fi hunan, ond fi'n gobeithio falle bod y bac yn mynd i ddatblygu hynny. Beth ych cyngor chi berson ifanc sy'n moyn dechrau ym myd gwleidyddol? Wel, dwi'n meddwl yng Nghynta, jyst meddwl am beth bethach sy'n bwysig i'r person hynny, naill ai yn lleol o ran materion sy'n bwysig i rhywun yn byw yn ardal yng nghefn gwlad neu mewn dinas neu beth sy'n bwysig i'r gymuned, ond wedyn hefyd meddwl am beth pethach sy'n bwysig o ran materion y byd, yr hyn sy'n digwydd o ran cyfiawnder yn y byd, yr hyn sy'n digwydd o ran Brexit ar hyn o bryd, mae bobl yn gynyddol a barn glir am y materion yna. A wedyn gweithio allan, achos ni'n gweithredu mewn system le mae'r pleidiau gwleidyddol yn bodoli a mae pawb yn cael ei ethol drwy blaid gwleidyddol. Gweithio allan pa blaid sy'n debygol o fod yn agosach at yr hyn sy'n flaenoriaethau fi fel person ac i fi oedd hwnna'n weddol o hawdd o benderfyniad. Dyw e ddim yn rhoidd i bawb, achos maen nhw'n gallu gweld cryfder a gwendidau mewn gwahanol bleidiau, ond yn sicr ar ryw bwynt mae angen i bobl i feddwl am beth y blaid fydd yn gyfrwng iddyn nhw felly mewn i gynrychioli. I berson ifanc nawr, fi'n credu bod lot o bobl yn poeni am eu gyrfaoedd nhw. Mae swyddi, boed yn mynd i brifysgol neu a presidiaethau, pethau fel la. Mae cael cyllid ar graddau yn poeni lot o bobl. A i fi'n bersonol, fi'n angerddol iawn sy'n iaith Gymraeg, a mae pethau fel la yn poeni fi'n hunaniaeth ni, brau ni gyfiawnhau o hyd fwy'n defnyddio'r iaith Gymraeg. Ond fi'n mor ddiolchgar i chi am fod yn feiddgar gyda'r Senedd Ieuenctid, rhoi llais i bobl ifanc i'r bwriad. Pam bod sefydlu'r Senedd Ieuenctid mor bwysig i chi? Wel,
Mae rhaid gweud i ddechrau fod mod i wedi gweld pobl fel ti a rhai eraill o Ceredigion yn mynd i dir cyffredin i gynrychioli Ceredigion ac oedd yn anharo i fod na ddim yn man i gael yn Senedd ni i bobl ifanc Ceredigion i edrych i gynrychioli Ceredigion a pob man arall yn Senedd ni. Felly oedd hynny'n sbardun i fi'n bersonol i sicrhau fod gyda ni lle a modd i bobl ifanc gynrychioli i gwlad o fewn i gwlad. Ac wedyn wrth gwrs mae bobl ifanc wedi bod yn gofyn am Senedd Ieuenctid yng Nghymru ac felly mae'r cyfuniad o hynna i gyd wedi arwain at yr amser perffaith dwi'n meddwl nawr. I ni'n cyrraedd 20 mlwydd oed yn Senedd ni fan hyn ac dwi'n credu fod yr amser iawn i ni o ddifri yn fod yn ethol yn Senedd Ieuenctid gyntaf hefyd. Nag ydy rhoi falle pleidlais i bobl 11 oed byddai'n rhoi hawl mwyaf? Mae'n gyfuniad o'r ddau beth yn oes. Wyt ti eisoes wedi ymlygu fod angen fwy o ymwybyddiaeth gan bobl ifanc o fewn yr profiad ysgol a cwricwlwm maen nhw'n gael o'n hefyd yn ei ymwneud bob dydd i sicrhau bod nhw'n ymwybodol o'r profiadau democrataidd sydd o'i cwmpas nhw. Felly mae'r Senedd Ieuenctid yn sicr yn mynd i roi'r cyfle yna i bobl. Ni'n clywed fod agos i 500 o bobl di ymddiddori mewn bod yn ymgeiswyr sy'n fwy na beth sydd yn ymddiddori mewn bod yn ymgeiswyr i'r Senedd yma. Ond wedyn mae ar yr un pryd bod ni yn cyflwyno pleidlais i bobl ifanc 16 ac 17 ar gyfer yr cynulliad nesaf. Mae hwnna yn ddatganiad gan yn cynulliad ni gobeithio bod ni'n ymddiried yn pobl ifanc i gael y farn a'r hawl i benderfynu dros eu dyfodol eu hunain, achos maen nhw'n mynd i fyw yn eu dyfodol lawer yn hirach na beth mae bobl fel fi yn mynd i wneud. Mae'r penderfyniadau hyn sy'n cael eu cymryd yn y lle yma yn effeithio'r bywyd bob dydd bobl nawr ac hefyd siwt i ni'n cynllunio ar gyfer yn dyfodol ni. Mae rai fi ofyn i chi am beth i rôl y fenyw. Yn ystod eich cyfnod chi fan hyn, siwt chi'n gweld rôl menyw mewn gwleidyddiaeth di newid? Wel, y cam mawr gymrwyd pan sefydlwyd y cynulliad yma 20 mlynedd yn ôl oedd i ethol gymaint o fenywod mewn i wleidyddiaeth yng Nghymru. Mae'n anhygoel meddwl, cyn datganoli 1999, dim ond 6 menyw oedd erioed wedi cynrychioli Cymru yn tir cyffredin. Dim ond 6 gwleidydd etholedig oedd yn fenyw. Ers hynny, mae fwy yn tir cyffredin wrth gwrs, ond hefyd yn bendant iawn. Mae yna 10 o fenywod wedi cael ei ethol ar hyd y lled Cymru i gynrychioli pobl yng Nghymru ac i ddod yn bobl sydd yn gwbl gyfartal a dynion yn y byd gwleidyddol yma yng Nghymru. Mae sefydlu'r patrwn yna o gyfartaledd o'r cychwyn wedi bod yn gyfraniad pwysig iawn. Mae'r cynulliad yma wedi wneud ac yn para i wneud. Mae bod yn fenyw mewn byd gwleidyddol i fi ddim wedi bod, dwi'n wedi teimlo unrhyw anffafriaeth o fod yn fenyw yn bersonol. Dwi'n yn gweud fod hynna'n wir i bob menyw sy'n mewn gwleidyddiaeth. Yna, falle bod chi'n cofio'r ymchwil fuodd ar cynulliad. Oedd o'n sioc i chi bod gymaint o ymddygiad amhriodol yn digwydd fan hyn? Mae hwnna yn sioc a mae'n siom. Mae'n fwy o siom felly na sioc i weid y gwir. Ac felly mae rhaid i ni fynd ar afel a newid y diwylliant yna. Mae cyfryngau cymdeithasol wedi caniatáu fwy o heriau i fenywod nag i ddynion yn y byd Twitter a Facebook yn anffodus, i unrhyw fenyw yn y byd cyhoeddus, gwleidyddiaeth neu unrhyw faes arall cyhoeddus. Maen nhw'n cael ymysodiadau'n aml iawn ar Twitter a Facebook ac mae eisiau gymdeithas fynd i'r afel a hynna. Mae angen i ni, fi fel menyw mewn gwleidyddiaeth i fod yn herio hynny bob tro i ni weld ar gyfryngau cymdeithasol achos dwi ddim yn dderbyniol. Ond ar y cyfan, yn y byd gwleidyddol ni yma yng Nghymru a democratiaeth yng Nghymru nawr, i ni wedi cymryd camau mawr dros yr 20 mlynedd diwetha. Ni angen cymryd fwy o gamau eto dros yr 20 mlynedd nesaf. Oes, so ni ddiolchgar i chi am fod mor feiddgar gyda rôl y fenyw yng Nghymru. Mae rai fi ofyn i chi yn fenyw fysi ofnadw, be chi'n neud i ymlacio? Neud dim byd, yw'r ffordd hawsa i ateb yna, achos mae'n bwysig i gael rhyw wagle ambell waith o gwmpas rwy'n. Dwi'n mwynhau ngwaith. Mae ngwaith i yn rhywbeth sydd yn ysbrydoli o un diwrnod i'r llall ar y cyfan. Dim bob eiliad ohono fe, ond ar y cyfan yn hynny. Ac felly mae hynna'n sbardun i rywun i fod yn hyd yn oed fwy gweithgar. Ac wrth gwrs dwi yn mynd i fod yn gydeirydd pwyllgor gwaith Eisteddfod Ceredigion yn ystod yr 2 flynedd nesaf, ac mae hwnna'n mynd i
lanw y mywyd i hyd yn oed yn fwy, a dwi'n edrych mlaen i'r cyfle yna. A dwi'n ymwybodol iawn dy fod ti hefyd yn gydeirydd un o'r pwyllgorau. Cadeirydd Maes B, felly byddwn ni'n cydweithio falle. Byddwn ni'n cydweithio, mae'n bosib ar adegau fyddwn ni'n angytuno, ond byddwn ni'n angytuno ac yn gwneud hynny mwyn cyrraedd y lle cywir a cael y drafodaeth sy'n bwysig yn dyfa a cyrraedd consensws yn y pen draw. Ond i jyst yn meddwl ti a dy ymwneud a dy ddiddordeb di mewn bywyd gwleidyddol, dwi'n yn gwybod os yna unrhyw wleidyddion cool mas yna i bobl ifanc Cymru? Cool. Fi'n mynd i weid Ben Lake. Achos, fel, rhai blynyddoedd yn ôl, oedd yr ymgyrch nath Ben Lake yn Ceredigion, dwi'n meddwl bod pobl ifanc wedi ymddiddori yn ofnadwy mewn gwleidyddiaeth. Oedd e fel ymgyrch pobl ifanc oedd hi, oedd pawb mor falch o weld newid yn Ceredigion. Felly, fi oedd y person mwyaf cool. Bryd hynny. Dwi'n cytuno, mae'n cool i fi hefyd. Mae wastad yn cool. A mae'n hyfryd gweld bobl ifanc, ddim jyst yn cael ei defnyddio fel modd i gael pleidleisiau i'r gwleidyddion hun, ond yn barod i gymryd y rôl i fod y gwleidydd hynna i hunain yn ei cymuned hefyd. Felly, i bawb sydd yn gwrando ar hyn, mae'n bwysig, pleidleisiwch, cyfranogwch yn y ddadl, newch yn siŵr fod eich llais chi'r bynnag bwnc sy'n bwysig i chi'n cael ei glywed gan y gwleidyddion, ond hefyd, cymrwch berchnogaeth ar democratiaeth Cymru ac ymwnewch yn uniongyrchol rhowch eich enwau ymlaen, nid jyst i'r Senedd Ieuenctid, ond i'r Senedd yma hefyd. Wel, diolch yn fawr am ynghalu yma, wedi bod yn brofiad ffantastig a gobeithio un diwrnod fydd pobl fel fyna yn gallu cynrychioli ein ardaloedd ni. Diolch Elin. Gwych iawn, bendigedig.